Up, up. Sarah. Wan. Atuan, rodok mepet ya. Nah, sak ini lho, pas. Nyapa bensin tak ya? Sarah. Aduh. Tuh. Nyoteng sinyang, bro.
Lurus, lurus, lurus. Terus. Terus. Hop, hop. Ganjel, ganjel. Diganjel apa? Mundur sini, Mas. Mundur sini. Mundur sini, enggak usah, ganjel lagi, ganjel kayu. Ini, belakang. Foto, foto, foto. Wes, Mas. Hop. Hop, hop. Cukup. Hop. Ganjel toh. Wes ngarep wis tak ganjel, Mas. Nah,